Siema, siema moi drodzy, ja się nazywam Niklaus, a to jest Gears of War 4. Dzisiaj 11 październik, albo października, jak wolicie, premiera. Doczekaliśmy się. Wiecie dobrze, że jestem wielkim fanem Gearsa. Od początku była to jedna z moich pierwszych gier na Xboxa 360. W ogóle sprzedam wam ciekawostkę, której może nie wiedzieliście, że dzięki pierwszej grze z serii Gears of War Xbox 360 ma pamięci nie 256 MB, tylko 512 MB zostało w nim zaimplementowane, dlatego że właśnie Microsoftowi przez studio produkujące Gearsy, czyli Epic, została pokazana wersja chodząca na 256 i 512 MB i jakie mogą być osiągnięte efekty graficzne na jednej wersji i drugiej, no i panowie z Microsoftu stwierdzili, że wolimy dać 512 MB do konsoli. I tak to wygląda i dzięki właśnie Gearsom Xbox 360 miał 2 razy RAMu. 2 razy więcej RAMu, czyli 512 zamiast 256. Słuchajcie, nie mogę wam niestety tej gry pokazać w 60 klatkach, czyli tak jakbym chciał, bo oczywiście jako gra od Microsoftu nie współpracuje ona w ogóle dobrze z OBS-em i niestety jest taka sytuacja, że mogę tą grę przechwytywać tylko i wyłącznie jako po prostu monitor, nie jako gra, tak jak to powinno być robione, gdzie jest najlepsza wydajność, a jakbym chciał przechwytywać jako monitor i 60 klatek, to niestety to nie pójdzie, no bo ten tryb nie jest przeznaczony do tego, ale myślę, że z tymi 30 klatkami na sekundę też jakoś przeżyjemy, bo naprawdę żal by było mi nie podzielić się z wami moimi emocjami i generalnie nie moglibyśmy przeżyć tej gry razem. Także słuchajcie, tak się robi gry. Kurde, Studio Coalition, dosłownie tak się robi konwersję z konsoli na PC-ta. Właściwie to ciężko nawet by się było połapać, że to jest konwersja, bo mnogość opcji graficznych. Patrzcie na to. Cuda, synchronizacja pionowa oprócz tych opcji podstawowych. Mamy szczegóły tekstur dla poszczególnych rzeczy, postaci, świata, efektów, filtrowanie tekstur, anti-aliasing, wyoszczanie anti-aliasingu, szczegóły świata, postaci, odległość rysowania rozdzielczości, snopy światła, efekt bloom, cienie kapsułowe, w ogóle co to jest? I okluzja otoczenia, przetwarzanie końcowe, refrakcja, cuda, wyoszczanie, jakość na przerwnikach. No jest tego tyle, że naprawdę każdy jakoś sobie tą grę do siebie dostosuje, tak że oby ona mu jak najlepiej łaziła. Mamy tutaj jeszcze oprócz tego taki bajer jak skalowana rozdzielczość i to jest coś, dzięki czemu ta gra tak dobrze działa na Xboxie One. Chodzi mniej ni więcej o to, że po prostu jak robi się jakaś większa zawierucha, to gra zmniejsza rozdzielczość, obcinają na rzecz tego, żeby ona dalej działała płynnie, a adaptowalny anti-aliasing wygładza nam obraz, także praktycznie nie widzimy rozdzielczości, a gra nie gubi klatek, kiedy robi się większe zamieszanie, więcej przeciwników na ekranie, eksplozji i tak dalej. Także to jest naprawdę ciekawy bajer, w ogóle jakieś kafelkowanie zasobów. No cuda, naprawdę widać, że do wersji PC-towej tutaj niesamowicie wręcz się przyłożono, co mnie bardzo cieszy. Pograłem już troszkę sobie w tryb hordy, kampanii jeszcze nie ruszałem, to zostawiam na streama, żebyśmy to wszystko live przeżywali. I mówię wam, no działa to po prostu miodowo, no. Nawet rzekomo na GeForce 970 GTX w jakości ultra śmiga w 60 klatkach, także piękna sprawa. Ja zapuszczę wam teraz benchmark, żebyście mogli to sobie zobaczyć. Oczywiście nie zobaczycie tych 60 klatek, jak już mówiłem, ale jest mnóstwo słupków, mnóstwo wykresów, statystyk, także myślę, że każdy będzie mógł się w tym rozeznać. Na końcu jest pokazana zresztą taka tabela, gdzie mamy dokładnie zaprezentowane te wykresy. Nawet mamy tutaj osobno policzone użycie zasobów dla karty, dla procesora, pamięci, renderowania, a sceny poszczególne. No naprawdę dla geeków i ludzi jakoś tak, którym zależy na tej jakości graficznej i tym, żeby gra chodziła dobrze, no to jest po prostu coś świetnego. To jest taka robota, tak bardzo zatwierdzam, takie wersje gier żeśmy powinni dostawać. Mam nadzieję, że będzie coraz więcej tego typu konwersji wychodziło na PC-ty, które działają świetnie. Także naprawdę tutaj nie można się technicznie do niczego przyczepić, a jak widzicie, no gra wygląda po prostu miodowo. Tekstury naprawdę świetnej jakości, efekty wszystkie świetlne, te tutaj pogodowe, odbicia, wystrzały, eksplozje, ogień, fizyczne widzicie nawet zachowanie się obiektów tutaj na ekranie. No po prostu jedna z ładniejszych gier na pewno,
jakie ostatnimi czasy się pojawiły nie tylko na konsoli, ale też na PC-cie. Ale znaczy nie tylko na PC-cie, ale też na konsoli, bo nawet na Xboxie One wygląda to również naprawdę świetnie. Na pewno kto jakiś waszych testował, to wiecie, jak to wygląda. No i tutaj mamy wykresy, widzimy wszystko, widzimy wydajność poszczególnie dla grafiki procesora, procesor gra, procesor render, nawet w sumie nie wiem do końca o co chodzi. I widzicie, że naprawdę średnia minimalna częstotliwość wyświetlania klatek, najniższe 5% to jest 78 fps łącznie z nagrywaniem. Z nagrywaniem tutaj w rozdzielczości Full HD na OBS-ie. Także naprawdę no, działa to świetnie na moim sprzęcie, który tutaj widzicie u góry. Także możecie sobie gdzieś tam mniej więcej, tutaj by było około 100, jakbym nie nagrywał. Ale i tak widzicie, no, że no, jest świetnie naprawdę. Takie konwersje na PC-cie, takim konwersjom mówię wielkie tak. No, także moi drodzy, to by było tyle z Technikaliów. Słuchajcie, dzisiaj, czyli 11 października, w dzień premiery Gearsów, widzimy się o godzinie 18. No, 18:15 na Hitboxie. Hitbox TV Niklaus, macie pod spodem link do mojego kanału na Hitboxie. Będziemy streamować kampanię, będziemy ogrywać całą kampanię, będę ją nagrywał. Będę ją streamował, będę ją nagrywał, na pewno ją też na YouTube'a wrzucę, bo po prostu to nie może nas ominąć. Także zapraszam was serdecznie, zapraszam was też również na Facebooka, na Twittera, na G2A, do wszystkiego macie linki w opisie. Także moi drodzy, dzisiaj 18, Hitbox TV Niklaus, gramy w kampanię Gearsów. Na pewno będzie przednio. Także trzymajcie się, dzięki za uwagę. Jeżeli się dowiedzieliście czegoś ciekawego, zostawcie łapkę w górę, zachęcam i do zobaczenia. Byćcie 18.